Qab tiag. Cas npawg Lem ne, ntuj los nag tag mus no twb tsis tshav kub mas nws noj kales, kom kuv yuav kales tuaj noj thiab. Ob tsis tsawg tsawv yus noj ua ntej yus thiaj tau ntau. Nqa tus me rau nws. Tiag mus. Yus cov xab tus npau li na. Ub, cov tsis zoo li. Tej no tej coj peb hli tuaj noj kuv qhov no cog pension ne. Ua tsis tau noj no yus na. Nyob. Tau no. Tau. Koj tsib phav. Plaub, kuv yuav tsib phav. Tsib phav. Koj yuav tsib phav no, koj twb noj tus koj thiab ces muab peb tug kuv ces, muab ib tug thiab ib yam koj, ho kuv ua ob tug. Lam, tsib tug koj ces kuv, tab sis mas tus no kuv yeej noj puag tim tuaj, no kuv mas yuav tsib tug hauv no, tsib tug no na. Tsib tug. No tsib tug os. Ces koj tuaj peb phav rau kuv tuaj ob phav. Es kuv noj peb tug ces koj noj ob tug na. Yog na, koj twb rau phav thiab os. Rau phav, ces koj twb noj tus koj lawm. Koj kuv mas koj, ces tam no yog kuv noj peb tug ces koj noj ob tug, ces kuv them peb phav koj no. Tsis yog na, no kuv muab nplaj rau koj tsib tuag na. Mus na. Koj rau maj kov kiag na. Koj muab ntawd ces koj tuav koj muab coj mus tso ntawd koj saib twj ywm, tshav puab me nyuam yaus los kuv mus hoob nab los tso, wb mam laij nyiaj ces mam noj na. Mus na tso. Ua li, muab khuam no. Cas peb no twb noj muab khuam cia rau ntawd. Nyob qhov no, ntsoov no nram xwb ntag, tsam ntsis dab tsi tuaj noj los yog muaj neeg tuaj nyiag ces yus lam poob nyiaj dawb yus tsis tau noj li. Niag poj ntxoog Khem mus ntev tag npaum no ne. Laj tom dhau, ntsia no xwb mas twb, yog twb los pes kawg. Yog Khem, tuag ntev ua. Tuag ua ntawd tej qhi. Tsis zov tej los koj tau maj noj na, koj maj noj noj tau kuv los koj them nyiaj ib leeg no. Tsuag, kuv tsis tau noj, tsis tsuag kuv nqhis, pob tej nqhis. Tsuag, siab ntev mas los lawm. Tsuag, muab los noj. Nyob ntawd, kuv cia ntawd. Kuv mus na. Khuav tsis pub los tej nub. Maj ceev nrooj, twb tsis maj ceev nrooj li es. Koj tus, noj koj. Pab Coob Khem. Ha, ua cas? Cas hov? Koj leej twg na? Koj muab noj. Kuv li cas na, puas tas kuv nqa tuaj koj tseem zoo zoo li, kuv tuaj kom koj saib ne. Kuv nqa tuaj, koj nqa tuaj, kuv tib xub pom cov hnab no ne. Ua cas tam sim no tshuav hnab li, tshuav hnab tshuav kav li kav xwb ne. Lub no los kav ib yam nkaus li ne. Koj nqa tuaj, koj muab noj tag koj nqa tawm tuaj kuv xwb ntag. Koj tuaj li cas na, puas tas kuv muab koj saib na, koj tseem yog cov kav lees khov khov na, es kuv muab nyuam qhuav muab zoj rau koj tuav, kuv mus hauv nab ib pliag no los xwb es txawm siv tshuav tej plhaws tej kav no, koj muab noj los mas. Ua yog kuv na. Koj nqa tuaj txog ntua ces koj txawj muab plab, koj muab noj tag. Koj twb them nyiaj lawv, kuv tsis them los yog koj muab noj tag na. Koj ntawd koj nqa tuaj txog ntua, koj thiaj ua txoj muab plab, koj thiaj ua txoj kiag tom hoob nab ne pliag. Yog, twb tsis yog na. Nqa tuaj koj ces koj twb thau kiag tug los xyuas, koj twb thau kiag los xyuas, koj twb xyuas xyuas ces kuv thiaj tias kuv tuaj peb tug koj tuaj ob tug ne, tseem zoo kuv twb muab ntsaws lub hnab no. Kuv tau xyuas, kuv xauj xwb na. Yog koj saib no koj muab noj. Koj them kuv tsis them. Kuv them cas na, koj hu kuv nqa tuaj na, kuv nqa tuaj txog koj muab noj tas koj tus neeg ko. Koj tsis nco qab puas tas koj tseem npuas lawv tug tuaj. Tus ntawd mas kuv yeej noj tuaj lawm tiam sis cov no kuv twb tau noj ne. Koj them kuv tsis them. Ua, tseem laj kuv them. Koj tsis them xwb mas. Koj them koj muab noj tag kuv yuav koj noj. Koj them. Koj them. Cov no koj nqa mus them. Koj nqa, kuv tsis nqa. Koj nqa. Koj nqa. Koj tus neeg na koj na. Kuv pais kiag hauv hoob nab lawm ces kuv pais ntev tsawv, kuv muaj mob plab ces kuv mus ntev ntev ces koj muab noj tas. Koj twb los nqa los noj noj tag nrho, koj lub siab phem no koj khwv kom kuv them ib leeg ces koj muab coj los noj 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 tag nrho koj rov qab muab hnab koj rov qab nqa mus khuam nrad yog koj muab noj tas. Them koj na, tsis them li kuv. Mus them, mus them. Kuv zaum no ntse ntsoov, kuv muab hnab cia kiag nrad kuv nyob no ntse ntsoov kuv tsis tau noj na, ntuj yuav saum av nyob hauv, twb yog koj muab noj tas koj thiaj tuaj txog ntua ces txog muab plab nkag kiag hoob nab. Koj them, koj them ntawd, seb leej twg pes nqa tim hab no pom ntsej muag ces tim hab mas kuv nqa, tiam sis nqa los txog ces kuv twb tsis tau noj, kuv nyuam qhuav noj ib tug koj noj tas tsib tug ces koj kuv them xwb mas. Ntuj nyob saum av nyob hauv. Npawg Lem na, npawg Lem xav tias npawg Lem qhib ka lees ne kom kuv mus yuav ka lees tuaj rau npawg Lem noj, kuv yuav tau rau tug ces kuv noj ib tug tuaj tshuav tsib tug ces kuv muab kiag rau npawg Lem tuav ces npawg Lem tuav ces kuv pais hoob nab ib chim no kuv los txog ces npawg Lem muab noj tag nrho ces yeej tsis seem ib qho ib tug li na, pom cov pa cov hnab qhuav xwb na. Kuv yog tus noj no npawg Tub na, nqa tuaj txog ntua ces nws muab plab ces kuv tso ntawd kuv yeej ntsia rau na, nws yeej yog nws muab noj tag nws mam nqa tuaj xwb mas. Koj muab khuam na. Muab khuam nrad na, nws nqa hauv no ces ua txoj nkag teb tas zog na. Ces koj muab cov pob ka lees no khuam nrad. Kuv muab khuam nrad. Es koj puas tau noj tiag tiag mas? Tsis tau na, ntuj nyob saum av nyob hauv, koj noog kuv koj noog pus Cuv Kheem seb, pus Cuv Kheem puas tau noj, pus Cuv Kheem nqa tuaj pus Cuv Kheem puas tau noj. Es koj puas tau noj mas? Kuv tsis tau noj na, kuv nqa cov ka lees tuaj txog ntua mas kuv muab cov ka lees yawg saib os, cov ka lees cov nyob ua luaj. Ces kuv muab rau yawg tuav ces kuv pais hoob nab teb kuv tawm los ces cia li pom hnab li pom cov pa qhuav no na. Ces yawg pais hoob nab ntev npaum cas mas thaj tsam ntev ntev na, koj pab mas 30 nas this tshaj ntawd na. Kuv tuav kiag tau lub hnab kiag tsa hlo na, thiab kuv tuav kiag tus pas tej tsa hlo no ces lub hnab sib kua lawm na. Ces yeej tsis tshuav dab tsi na, tshuav kiag cov kua si lawm ces yog npawg Lem noj xwb mas. Kuv lam tau noj na. Koj tsis tau noj qhov twg na, koj tsis tuav ne. Pom Cuv Kheem muab, koj mus hoob nab 30 nas this hais ib xuab moos, es koj zaum no ntsia hnab ka lees. Tsis no ntsia ntsoov nrad tsis tau muaj dab tsi noj na. Yog pom Cuv Kheem nqa hnab qhuav tuaj rau kuv. Koj nyob no no koj noj tas no koj tsis hais kuv. Hnab ka lees muab khuam nrad ces ka lees ces yog dej khov thiab ces yaj tas los mas, yaj tas ces sib kua lawm li neb hais los mas. Noj ces nws tshav tshav kub los yog nws nyob twb tsis muaj tub yees rau ces nws tsis yaj tas xwb mus cia ntev mus neb tsis noj na. Ua cas hnub npawg Lem wb yuav tau ib co los es koj cia ib hnub los yeej tsis yaj li na, koj mam muab noj na. Cov qhob noom ntawd wb yeej muab cia ziab tshav kub no tab sis cov tsis yaj lawm. Cov qhob noom npuav. Thuam qhob noom npuav nws yog ka lees, ka lees mas yog dej khov, qhob noom npuav mas yog qhob noom khov. Cov no ces neb muab tso ntawd ces nws yaj tas xwb mas nws muaj twg twg noj los cas na, tso ntev mus 30 nas this ib xuab moos quav loj mus ko ces tsis yaj tas na. Cov no tso txuj yaj thiab. Es cas muab tso, es cas kuv niam yuav tau cov peb noj, muab tso hauv tib yam tsis yaj ib hnub na. Tso tub yees es twb tiag tiag cas yaj no. Yog, Ruam neb ces koj tsis tsis ntaus kuv tuag tas mus mas ruam neb. Sib ntxiv nyiaj them xwb no na. Yog pheej tais pheej tais thaum twg txog qhab yuav tais ces koj muab liam tuag nthi rau kuv. koj tus neeg koj tias tsis paub tias tso qab nyas tais ces yuav sib pab no, pheej tais ces yuav tsum pab ib nrab them ib nrab kuv them, tus twg pheej tais koj muab yuam duj luj kuv them. Ntawd tas tsis tas los kuv khaub hnab no ces lam khaws cov khaub hnab no ib chim koj tau mus rau dej koj tau haus, kuv tus ntxhiab ka la ces lam mas. Tag kis mas tuaj sib npaj nyiaj mus them lawv xwb. Muab cov kav coj mus rau dej koj haus na. Tom koj, muaj. Ub, cov niam Txawj Yaj ntawd ntag los. Dag tiag tiag. Tsov.